Рамзан дуьнен чу долуш нанас ловшахо бала, и дукха мел бу, и нана къинтӀера яьккхина вер а воцуш. Масала, иза вайн массарна хууш дерг ду, цу тӀехь ас кхин сов дийцам дац, вуьшта ас тхайненах эр дара. Нана массеран а хьоме ю, ненал мел суна дан а дац. Ткъа гӀиллакхаш массеран а иштта хилла хир ду уьш делахь, суна ала лууш дерг, цхьа тамашийна хуьлура тхан ненан хӀуманаш. Масала, кхин хӀума ала, кхидерш дика хир ду иштта. Со Ӏуьйранна тхан дас ламазан хьалха гӀаттийча, цкъа йижа а ца йижа санна, керла яа хӀума а йина, хьийзаш хуьлура тхан нана. Со мел хан яьлла ойла юкъера чу веана, мел хан яьлла хилча а, йижаза хуьлура. ЦӀаллиг цкъа суна йижан гина яц тхан нана. Къанъелла кӀел санна, гӀора доцуш йишчий бен. Оццул тамашийна хуьлура иза. Цу хенахь ас кхин баш ойла а ца йора цуьнан, хӀинца тӀаьхьа ойла йо ас, хӀунда цо наб еш хила а хилийта, я садоӀуш хила а хилийта, я олий кхеташ хуьлу-кх со. Оццул тамашийна хӀурматаллонаш яра иза. Нехан а иштта хилла хир бу уьш, суна ца хаьа. Тхан нана иштта. Йозаллин хӀеккхар ду-кх тӀаккха. Шун традиция яккхаш, Йозал, иза хӀита-вита и ду. Цу тӀехь акцент ца йира ас, цуьнан йозалла ду-кх. Ялсаманин ненан кога кӀел ю боху, цхьа бух тӀера хӀума дуй иза. Цуьнан хуьлуш йолу хало а, цуьнан тӀехь болуш болу бала а, хуьлуш болу бала а, доьзал бахьанехь. Мел къан ваьлча а, нанна доьзалхо жима ву олуш ма дуй. Мел къан ваьлча а, нана ша дина мел ю, и доьзалхо цуьнан бер ду-кх, и цуьнан бер, цуьнан жима ву иза. Гуттар даим цунах дог лозуш. Ша елла дӀаяллалц. Иштта хуьлуш ю нана. Шу армехь хилла хир ду шу, хӀунда аьлча возраст иштта ю армейский. Шу цӀера долчу хенахь, например, масала, хьо арми воьдучу хенахь, хьан цӀе дагаяйтан суна, бехкам ду. Сайдами. Сайдами. Сайдами, хьо арми воьдучу хенахь, наверное, нене кога баьккхина хир ду-кх ахь. Нене вистхилла хир ву-кх хьо. Мила шо дара и мо, Сайдами? 72-й год. Нана йолчу хенахь хала ца хилла, цо хӀума дийцина, и башчу хенахь цо вистхилла. Хала дара. Хаьа суна, чӀогӀа хала ду. Дукха дуьне хӀун дуьйцу вай? Вай, чӀогӀа ледара ду ас ма дац. ЧӀогӀа дика кхета ма кхета. ЧӀогӀа дика кхета. Уггар халтема ю иза. Халтема ю. Сайдами цхьа жимма иштта хорам хилла, цундела Мухьаммад, хьайн фамилия, имя, отчество ала, оцу камера, хьайн год ала, хьайн хала дац, Сайдами. Сайдамин Чираев ву. Цо ша ала деза, бехкам билла, Мухьаммад. Ахь ала деза. Чираев Сайдамин. 1955 год. Хож-Ахьмад собраться де, хьан фамилия. Вахаев Хож-Ахьмад ву, Берсан Ӏаббас кӀант. 55-й год яра. Нана йолчу хенахь, бахар иштта, и дӀаяьлча цуьнан дийца хӀума хало хуьлу. Нанас доьзал ийманчохь нисбар, нене кхуллуьйту дела хуьлуш дац. Дех даже и да лоруьйту оцу нанас оцу доьзалица. ТӀаккха. Цундела и нана, цо массо а хӀума нисдеш долу де, цуьнгара пурба баьккхина де, кхо бахаре дино, и ненан кога кӀел ю, ялсамани боху дела, иштта ненан сан. Сан кхин даккхий хӀуманаш, массарна гинаш де кхин дукха хӀуманаш дац, делахь ас сан не просто сайн иштта, пурба даккхарехь аьлча. ХьаьжцӀа вахана, Дуьххьара вахана, сайн тӀера вахана со, шолгӀа тхан нана дийнера. Цунна тӀера хьажа гӀур ву аьлла догӀу елла со. Ша дерг дийцина, Дала къамел дина ду тхан, ну, Ӏуьйранна дӀаваха, кеманца дӀаваха, со кест чӀу а волуш. Вайца со волччохь Ӏаш яра сан нана. Хи ма ла, хи ма ла. Хьо хьажа ма во. Ша ю хьо цӀа. ТӀевалий шен хуьлу тӀаккха, юха елира хи. Да. Ну, иза гӀур ваьттина со сецира. ТӀаккха соьца бохуш болу накъост Мартан шен гӀоьртина тхан дешча, оцо хьавеача, хьо хӀун деш Ӏа? Нана, и хета аьлча, юха чу вахана аса тхан ненаца барт бина, делахь вахийта ма кхоллало ша аьлла, иштта хьаьжцӀа вахана. Пурба даккхар бохуш дийцича, бохург ду-кх сан нене пурба. Муьлхха хӀуманна тӀехь делахь, хьаьжцӀа вахча чӀогӀа дуьйла хаьара цунна, цига со вогӀу везийла хаьара цунна делахь, эццахь хӀунда делахь, шен йоккхаллица доьзуш ярал тӀех ерг цу хенахь. Болчарна Дала баха бойла. Онам къен сан яцар йо. Эн дагадеанарг ала мегар дара, дукха ду. Цхьаболчара моьттур ду вай, я къамел кхеча дӀахаьшша, бусулба дин тӀе лаццалца, вай цхьа божа санна, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх доцуш ду. Вай мел кхолладелла долу гӀиллакх аса тӀаккха теллича, ладоьгӀча, кӀоргера хьадогӀуш ду. ТӀаккха ненера пурам даккхар и суна баккхийчу нахаца хьалха къамел деш хенахь, юха айса дӀа олийначу хенахь, муха кхетта аьлча, хӀинцачул а масийтта бӀе шо хьалха вай боьрша нах массо а хенахь арахь хилла. Талла бахана хилла, я машаре бахана хилла, я тӀам тӀе бахана хилла. Нана шен доьзалца и сан нана хилла. И берийн Ӏунал дешиг нана хилла. Нанаг санна цӀа веча а, и бер мара а доьллина, и бер хьосташ ца хилла. Боьрша стаг вуй, цо хьосташ ца хилла, и нанас хьосташ хилла. Бераца ара а ваьлла, шен бераца ара а ваьлла, да лелаш ца хилла, нана лелаш хилла. Цундела массо а хенахь жима волуш дуьйнахь, хӀара дан мегар дуй, хӀара дан мегар дуй, цига ваха мегар дуй ша бохуша, и бер оцу ненига хоьттуш хилла, ваха мегар дуй, ваха. ТӀаккха воккха хилча а, и жима волуш тӀедиллина долу Ӏадат дуй, и цуьнан тӀедиссина, тӀаккха нана ларра готтура а мехала хилла. Иштта цигара кӀоргера дуьйна хьадогӀуш ду вай, нана ларарий, ненан пурам дуй, цуьнан ненан пурам даккхарий, и кӀоргера дуьйна хьадогӀуш ду, бӀе шерашкахь, эзар шерашкахь хьалха дуьйна. Иштта хилла вай дахар нохчий. Баркалла, цхьаммо хӀинца оцу вай дуьйцинчунна тӀетоха бехк ма била аса, имам, вистхила. Оцу нанас шен хаийтира, да лоруйтира, да лоруш хилча нана атта ца хуьлура доьзал, атта ца хетара. Шен хаийтира, масала, тхо дас суна цкъа а тогӀа а ца тоьхна, чӀогӀа тӀечойгӀан дов а ца дина. Цо олуш долу хӀума хӀара олучу туьйгӀелара аьлла хеташ. Доза хуьлура цуьнан олуш долу хӀума. ТӀаккха цунах озавалар бахьана, хӀинца тайта а хаьа суна иза, тайтахь а хетара суна иза. Тхан нанас мичча хенахь а ша реза йоцург соьга хаа делча. Шу дена хаахь. Шу дена хаахь, цо къаьхьа де дийр ду. Цо ша цуьнга дӀадуьйцур ду олий. Кхийрам цӀе яккха хьайн ненан Дала гечдойла. Яхо. Яхо йири? Яхо. Яхо. Иштта хуьлура церан хӀуманаш, хаза хуьлура. ТӀаккха цунна да валийта хаьа, да лоруш ма хиллинехь, кхуза деха, масала, и нана атта хетар елахь, нана атта хетар елахь, оцу деха озош олуш ма ю эцу меттехь, жима волуш, я ваьлла хьекъал ца хиллехь. Иштта и агӀо йойзура царна, и хаьара царна. Сакхо нийса а аьлла, цхьа хӀума подчеркнуть дина. Бусалба дин тӀедалий дуьйна ларам хилла боху. Вай Ӏадаташ, гӀиллакхаш бусалба динца догӀуш долуш тӀеэцна ма дай вай бусалба дин. 95%. Цундела и хӀокхо бохуш дерг, и сайден дополнить динарг нийса а ду иштта. Ду, ду. ХӀунда аьлча оцу ненаца кхиар долу дела, ас санна, Тхоьгахь лаьттаниг а со кхунна топал теш. Иштта олура боху, хӀун ду, нисса иза, видать, и зударий, цу заман зударий цхьа боссарш тера ду, хӀунда аьлча шу дена дӀахьийначул тӀаьхьа. И да суна тахана а, и вер ткъех шо даьллачохь цунах кхоьру со, сан нанас хири. Оццул дуьйхьна ларам хуьлуьйтура цо оцу деца. Ткъа иза вай хьалха бусалба дин тӀеэцале дуьйна хьадогӀуш долуш тера ду, къонах, къонах а волуш, оцу нанас и шен да ларийта, шен цӀийнда ларийта, кхидерг дайта воспитание ненера. ХӀинца оцу ненан керара воспитание дӀа а яьлла, нана дуьйхьна спекуляция лело, мах бан йолу ма аьлла, вай кӀел хилла гуш ду кхой кӀенташ. Вай бераш тоделла боху. Ненан мотт бац, хӀинца доьзалш дӀалуш ду. Ненан мотт хьалха дина шун дацара, котам хилла вай хьалха юьйш иштта, аша бераллехь. И меже айса хьан муьлха эций, сайна хиъна-кх суна. Дена коьрта меже хила езийла, вешина а воккхаволу деваш чу веача, цунна хила езарг. ТӀаккха тахана и нанас хьакховдийна долу хӀумий, и шун берана хьаэцам бен хуур ма дацара иза. ТӀаккха иштта оцу нанас кхетам байна балар ду-кх иза. ХӀара дадина дӀайиллина меца аьллий бен, оцу йискал тӀе ца кхойдана тхо. Ларийта хаар ма ду. Тхан да чу веача, шу дукха жима волуш дуьйна сан тидам хилла аса хьаэций. Тхан да чу веача, тхан нана занкъоле хьалагӀоттура. И хьалагӀаьттича, тхо а уже хьала ларам буйла. Иштта хаза хуьлура церан, хаза. Шаьш хӀетте-хӀетте а леладора цара и, шен цуьнан лерам хилар дара иза. ТӀаккха цуьнан и ма-хиллинехь, и гуш, цуьнгара гӀиллакх, цуьнгара масал оьцуш, гуш долуш тхуна ма ду иза. Иза иштта кхин гора цара доьзал дара. И ма бехк хуьлу, иштта нана. Вай хьал кхетам кхуьур болх бан беза. Тахана охьа а хевшина, эцу бераш хьагулдина, вай дуьйхьна кхаа сахьтехь къамел дар, ара ма бер бицлур бу. А вот это наглядный хӀокхо боху. Нанас наглядно дӀалуш болу, берахь дуьйна чу дуьллуш дерг дуй, и ма ду шоьта. Иза а бохучунна тӀе иза гӀазкхийн маттахь воспитание олу цунах. ТӀаккха вайна, хӀинца болчарна, и питание хилчахьана, и ворс ца хилча а мегаш хилча, и ворс дайна. Шаьш кхобуш хилчахьана, шаьш бузуш хилчахьана, шаьш уьш кхиош хеташ. Хьажахь, цхьа хӀума ца оьшуьйтура цунна, ша дика латтадора цунна, нехан чу хӀара эшна ца хилийта гӀерташ кхиора, тӀеюхург, юург, массо а хӀара иштта хӀунда хила техьа? Хила-кх и ворс дӀадаьлла. Ворс питание ма ца хилла. Мухьаммад, хӀинца баркалла сайга, Мухьаммад, нохчийн кхерч хӀинца, примерно и тема хаьа шуна, хӀун ду иза. ТӀаккха вайна хуучул сов, вай оцу компьютер чохь, интернет чохь гина, цхьацца язйина, цхьацца повествованиеш ю цигахь. ЦӀера вай догӀучу хенахь, маре яхна хилла иза, зуда цӀера яьлла хилла иза иштта. Ша дӀайоьдуш, может быть, хӀинца хьуна дагаяйта хьожуш со. Вот угли из домашнего очага, эр ду-кх гӀазкхийн маттахь. И уьш дӀаяьхьна цо цига, образно говоря, алийтахь, цӀа йогӀуш цӀа еана цо, не давая угаснуть этим вообще домашнему очагу аьлла. Или же, например, кхин цхьа случай ю. Ша иштта цӀера яьлча дуьйна дӀа, шийла хуьлу иза, йовха хуьлу иза, тов, тов, тов хуьлу арахь. Цкъа и чуьра и цӀе дӀа ца яйтина хьенех ву аьлла. Оцу интернет чохь шиъ-кхоъ фамилия из истории язйина ю очерк. ХӀинца примерно аса бохучуьнца хьо кхетий со ву аьлла хӀинца. ХӀун эр дара тахана оцу нохчийн кхерчах лаьцна хӀинца? Тахана еждина массо а вай Казахстанехь бина ду, хӀинца хьан хетарехь 55-й, значит, вай цигахь бина ду, но суна ца догӀу хӀума а дара, хӀунда аьлча со цӀа йогӀуш шо кхаьчча, вай ца хилла, вай цӀа догӀучу хенахь. А кхин постарше, по-моему, бац моьтту суна кху чохь тӀаккха. Всё равно нанас цу хенахь дуьйраш кхехкуш, я йоьдий какие-то там оцу кхеллишкахь и зёрнаш оцу юкъера карош, я оцу картол тӀера и чӀоьргаш карош, иштта цхьа мадар йина-кх цо и доьзал шен. Бала ца бале. Бала ца бале. Оцу тӀера шайна дагадогӀуш, шу вежарш, шул баккхийнаш, дас, нанас дуьйцуш, хӀун дагадогӀу шуна именно? Конкретно из примеры, мама, дагадайта хьовсийша сайн тӀе. ЦӀе дӀа ца яйтар ду, иза вай ближайшие 200-300 лет хилла хӀума дац. Цул хьалха вай бӀаьвнашкахь Ӏазап ду. Цу заман чохь и кхерч цӀе дӀа ца яйтуш постоянно ягуш хилла. Воьдучо дӀа а гӀуш, ца вогӀучо ца а яхьаш вогӀу, иза дӀа ца яйта вогӀу кхерч. Ягуш даима ца. ХӀунда и лату юха хала а хилла цкъа делахь. ХӀинца санна приспособленеш ца хилла. ШолгӀа делахь кхин а бахьанаш хилла, но это века туда, далёкие века. Цул тӀаьхьа кхерч цӀе-м дӀайойуш, латуш, вайша пешаш лелош хилла, Казахстане дахале даханчул тӀаьхьа. Ну, йовхо, хӀусам йовхо латтари, кхерч йовхо латтаяр ненехь хилла. Шен доьзал, шен цӀийнан да, кхин важа. Допустим, тхан да цкъа а дуй хьуна, дечиг доккхур долуш, я дечиг лелор долуш, я кхин дийр долуш стаг вацара. ГӀоне дикане, иштта наха вухане, туда цхьа, ой, ой, цхьа. Ас хӀинца тхайн Насрехь сехьа чуьйлуш тамаш боху. Шиъ етт бара тхан гӀуш, Ӏуьйранна са хилале гӀоттий, цӀе а латоь, кӀора чу бахьий, кӀора а туьллий пеша. Где-то метров 500-600 дӀайоьдий, хи а дахьий, гӀона тӀера. Ши етт узий. И тхан да хьалагӀаьттина балха воллий, тхо ишколе дан гӀоттий. Тхуна яа хӀума а йой, тхо гӀопта а дой, тхо балха дӀа а схьа а дохуьйтура цо, йитта еза, гуьттара кхин а дора. ХӀинца чохь догӀуш кран чохь хи а ду, машенас хӀума а йуьтту, етт бежан хӀума а дац, тхан нус лара а ца йо, тхуна делхана яа хӀума. Сихха йолуш. Иштта дуй хьуна, оцу нанас латтош хилла и йовхо, цӀийнан кхерч йовхо. Ну, кхин цхьа хӀума а ду,